זאגט יעמאלט א אויסדרוק וועלכע לייגט זיך נישט קיין פייגעלעך אין בוזעם. לייגט זיך נישט קיין פייגעלעך אין בוזעם. אויסדרוק האט מען געזאגט אז דאס א פייגעלע קען מען נישט כאפן. פייגעלעך אין בוזעם מיינט נישט אז מען קען כאפן זאכן וואס מען קען נישט כאפן און ביז מען איז פארזיכערט מיט דעם. דער רבי האט אויסגעטייטשט אז יא, ער ווערט רבי. און ער וועט העלפן, ווערט נישט געטייטשט קלארערהייט פאר א חילוק פון פוילישע חסידות מיט חבד חסידות. פוילישער חסיד ווארט אלצדינג פון רעבן. אלצדינג פון רעבן, ער האט אמונה אין רעבן, גלייבט אין רעבן, גלייבט אין רעבן זייער שטארק. און מיט דערויף איז צדיק באמונתו יחיה, ער געכאפט אלצדינג וואס ער דארף, חיות, געשמאק, אלצדינג, צדיק באמונתו יחיה. חסידות חבד מאנט אז מען זאל אליין טון. דאס האט דער רבי געזאגט, איך זאג נאך נישט אפ, איך זאג נאך נישט אפ, איך וויל העלפן, אבער טון דארף מען אליין. הלכה בנוגע צו נביאים, מ'קען נישט בייטן א ענין פון טוב קען מען נישט בייטן פארקערט. זאגט דאך חס ושלום עפעס א ענין פון רע קען מען בייטן, ס'קען זיין צו פארקערט, ס'איז א דבר בכלל איז א נביא טאר נישט משנה זיין וואס ער האט געזאגט, אבער לטוב קען מען משנה זיין. דער רבי פלעגט זאגן א ווארט האט ער זייער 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 שטארק געהאלטן זיך ביי זיין ווארט. ביי דעם ווארט האט דער רבי זיך נישט אזוי געהאלטן. דאס וואס דער רבי האט געזאגט אז ער וועט נאר העלפן אין אן אופן דעם נאך ווי מען וועט טון, איז ער דערויף האט דער רבי דערנאך מיקל געווען. במשך פון די יארן האט דער רבי אזויפיל געהאלפן, דער רבי געהאלטן ביים האנט און יעדער איינעם געהאלטן ביים האנט, מעמידו על חלק היפה ואומר לו זה בני. ממש מעמידו על חלק היפה ואומר לו זה בני, זיכער האסט האסט בחירה, נאר מעמידו על חלק היפה ואומר לו זה בני. וויפיל דער רבי האט אליין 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 וויפיל מאל ביי חסידים וואלט מען דורכגעגאנגען א יומא דפגרא און ס'וואלט דורכגעגאנגען אזוי בשגרה איז דורכגעגאנגען. מיטאמאל דארף מען דערמאנען זיך אז ס'איז פארהאן א יומא דפגרא דער רבי פארברענגט. געדענקט זיך די יומא דפגרא אז אייבערשטער ברוך השם האט דער אייבערשטער מען זיצט אין ישיבה איז געלעבט דער אייבערשטער האט מען דאך צו לעבן אין אן אנדערע וועלט סוף כל סוף. א מענטש איז אין גאס ער געדענקט געדענקט פונקט געדענקט ער מיטאמאל שטארק אלץ און געהאט געלעבט פארברענגט. אין יעדע פרט האט דער רבי פשוט געהאלטן, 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 און אין יעדע זאך געהאלפן און געשטופט. פרעגט דער רבי נשמתו עדן מסדר מתקן האט איינגעשטעלט תומכי תמימים. די כוחות וואס די רביים האבן אריינגעלייגט אין תומכי תמימים איז דאך למעלה אויס נישט צו גלייבן וואס די רביים האבן אריינגעלייגט. און וואס מ'האט ארויסגענומען דערפון איז א פאקט. ס'איז געווען טויזנטער, צענדליגער טויזנטער פרומע אידן אין רוסלאנד. טויזנטער אידן וואס זענען געווען אפילו חסידים. און אין וויפיל משפחות איז די וואס האבן געלערנט אין תומכי תמימים האבן זיך געהאלטן. און ליידער ברידער. ממש נאנטע זענען געווען פון די זעלבע משפחה, זיי האבן זיך ליידער נישט געהאלטן. האלטן זיך אין רוסלאנד איז געווען אוממעגליך, פשוט אוממעגליך. נישט געווען אזא מציאות, ס'איז געווען א מציאות פון ממש מסירות נפש, אלמלא נגדוה לחנניה מישאל ועזריה הוה פלחין לעבודה זרה. נגדוה לחנניה מישאל ועזריה, חנניה מישאל ועזריה, אבער לעבן אזוי אז מ'איז אויסגעשטעלט אז מ'קען קלאפן אויפן טיר און צונעמען. און מען זאל קיינמאל נישט זען די ווייב מיט די קינדער, קיינמאל נישט קומען צוריק, איז דאס א לעבן וואס נישט אלע זענען גרייט דערצו, נישט אלע זענען גרייט דערצו, און די וואס זענען געווען אין תומכי תמימים האבן אזוי געלעבט, מ'האט אזוי געלעבט, דאס איז די כוחות וואס די רביים האבן אריינגעלייגט, אז ס'איז געווען הנחת עצמותו אין אן אופן אז ס'איז מסירות נפש, ווי דער רבי שרייבט בנוגע צום פריערדיגן רבי, נישט נישט אז ס'קומט עפעס אמאל דארף מען מאכן חשבונות. מסירת נפש פון פריערדיגן רבי שרייבט דער רבי איז געווען א אופן אז ער האט געוואוסט איין זאך מען דארף קומען אהער מען דארף קומען אהער איי אינמיטן איז פארהאן א טייך איז פארהאן א טייך מען דארף קומען אהער דער טייך קען נישט שטערן. אינמיטן דארף מען זיך מוסר נפש, איז זיך מוסר נפש נישט איז די שאלה, ער האט א שאלה צו מ'דארף זיך מוסר נפש צו נישט, מ'דארף קומען צו די מטרה און גארנישט קען נישט שטיין אין וועג, גארנישט קען נישט שטיין אין וועג. איך האב געהאט א שיחה'לע בנוגע צו פנחס'ן, פלאי פלאים, הפורע פנחס בחלום, פלאי פלאים, וואס איז פנחס בחלום? פרעגט דער רבי וואס איז די די נקודה פון פנחס'ן איז נישט געווען סתם אז ביי אים איז געווען א נס אדער ניסי ניסים. פנחס'ן האט דער אייבערשטער אוועקגעשטעלט אין א אופן פון למעלה מדרך הטבע לגמרי. ס'איז געווען ניסים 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 ניסים, די גאנצע אופן איז דארטן געווען ניסים ניסים למעלה מדרך הטבע לגמרי. פארוואס? ווייל ער האט נישט גערעכנט זיך מיט קיין שום הגבלות, נישט פון הלכה, נישט וואס הלכה ואין מורין כן, ס'איז געווען אפילו אפילו חכמי ישראל זענען נישט געווען מרוצה ממנו, ער האט זיך מיט גארנישט נישט גערעכנט, ער איז געגאנגען אויף מסירות נפש אין רוחניות און גשמיות, ער האט זיך גארנישט נישט גערעכנט, נישט געוואוסט ער דארף קומען אהין, ס'ברענט א פייער דארף ער פארלעשן די פייער, געענדיגט. פארט האט דער אייבערשטער מיט אים געפירט אויף אן אופן אז ס'איז נישט עפעס איין נס, א צווייטן נס, מיט אים ארויסגענומען מדרכי הטבע, מיט אים געפירט מיט אים אנדערש. דער רבי שרייבט עס בנוגע צום פריערדיגן רבי, האט זיך אוועקגעשטעלט אויף אן אופן אז ס'איז למעלה מדרך הטבע. דער רבי האט געמאנט ביי חסידים אז אזוי זאל זיין דער וועג, מען זאל נישט האבן קיין הגבלות וואס ביי אנדערע מענטשן דאס איז ממש אויסגעשטעלטע הגבלות, זאל מען נישט טראכטן אז דאס איז מעגליך הגבלות, פאראן זאכן וואס מען קען נישט מגביל זיין, פאראן עניינים וואס ס'איז מוז אזוי זיין, ס'מוז אזוי זיין, און דאס איז די עניינים ספעציעל די עניינים וואס די רביים האבן זיך געקאכט מיט, און דאס איז דער גאנצער ענין פון חסידות, אוועקלייגן זיך אביסל אן א זייט. און טון אט די עניינים וואס מ'האט געפאדערט. יעדער איינער, ביי יעדער איינעם לפי ערך. דאס איז געווען אין די צייטן יעמאלט אין רוסלאנד האט זיך דאס אויסגעדריקט אין א מסירות נפש, וואס איז געווען פשוט מסירות נפש בפועל. מיט מציאות. איך בין אויסגעוואקסן מיט די מעשות בין איך אויסגעוואקסן. מיין זיידע איז געווען א מוהל. האט איר געהערט אמאל יאנטל יאנטל ערליכ'ס רעקארדס ווי געהערט רבי בצלאל דער מוהל, א מעשה מיט רבי בצלאל דער מוהל, רבי בצלאל מוהל איז געווען מיין זיידע, און האט דערציילט די מעשה, דאס איז מיין זיידע מיין טאטע'ס טאטע, רבי בצלאל דער מוהל, האב איך א זון בצלאל ווילשאנסקי, איז אויכעט געווארן א מוהל, נאך צייטן א נייער רבי בצלאל דער מוהל מיט זיך. ער האט דערציילט די מעשה, די זיידע געווען א מעשה מיטן זיידן, ער האט געווען איז געווען א מוהל, ער האט געווען פון די פון די ערשטע חסידים, פון די ערשטע תמימים, פון א געהויבענער געהויבענער תמים, א געהויבענער תמים, א געהויבענער איד. נאר געווען א מוהל, מ'האט אים גערופן, ס'איז נישט פונקט אזוי ווי ער דערציילט, מ'האט אים גערופן אויף א ברית, ס'האט אים געקלאפט די הארץ ווייל ס'איז געווען עפעס אין א פענסי פלאץ, נאר אז מ'רופט איז מען געגאנגען, געקומען אהין צו, מ'האט געגאנגען באהאלטן די מעסער האט ער באהאלטן אלץ איז מען געגאנגען אריינגעקומען א פענסי, און ס'האט געעפנט די טיר, געעפנט א אלטע א עלטערער איד מיט א בארד, פרוי, אה ברוך השם ברוך השם מ'קען געקומען, ארויסגעווארפן די קינד, ארויסגעווארפן די קינד, אוועקגעלייגט די מעסער מיט אלץ מיטאנאנדער, ער האט געווען גרייט צו די ברית, עפנט זיך די טיר, ס'גייט אריין א קליינער אפיצער פון א קא גע בע. מיר האבן געווען זיכער דאס איז געווען א טראפ, גענדיגט, מען האט שוין נישט גיין צוריק, ער האט שוין נישט גע'חלש'ט, יענער איז צוגעגאנגען צו אים מיט דער טאטע, יא, איך בין איר טאטע. א אפיצער פון NKVD צו מל זיין א קינד האט דאס געמיינט נישט נאר מיט אים אראפנעמען פון זיין ארבעט, עס מיינט אויך אז מארגן ביי זיי דארט מיט די געשניטן קעפ אזוי ווי דארט ווערט גערופן א מוהל צו מל זיין א קינד. און דאס איז געווען אונטער זיי אויסגעשטעלט. מיין טאטע איז געפארן געווען א אינגל פון 11 יאר, פון 12 יאר, און אים אוועקגעשיקט אין בארדיטשוב, ווען זיי זענען פון ווייטער געפארן פון ראדיש בארדיטשוב, דארף מען פארן 24 שעה. איך האב אמאל געהערט מסתמא די מעשה אין א שטעטל. דעמאלט האט מען געלעבט אין וואראנעזש, אין וואראנעזש זענען געפארן בארדיטשוב, געווען דארט די 12 אינגלעך און געלערנט צוזאמען מיט זיי ארעסטירט. אמאל געליינט מסתמא די מעשה. ארעסטירט 12 יעריגע אינגלעך האט מען ארעסטירט. זיי ארעסטירט ווייל מען האט זיי געפונען לעבן. זענען זיי געזעסן אין תפיסה, סוף כל סוף האט מען זיי ברוך השם ארויסגענומען פון תפיסה, זענען זיי געפארן אהיים, און א האלב יאר שפעטער זענען זיי ווייטער אוועק. כ'מיין, דער אופן וויאזוי מ'האט געלעבט און געלעבט יענץ, כ'מיין, ס'איז למעלה מדרך הטבע לגמרי, ס'איז נישט געווען אויסגעשטעלט, כ'מיין, דאס איז ס'איז א מאמע, די זעלבע מאמע מיט די זעלבע קינדער וואס האט געהאט די זעלבע געפילן פון די קינדער. וועם? זיי אריינגענומען מיט זיך, נאך די תפיסה האט מען זיי אריינגענומען מיט זיך. זענען נישט אלע קענען די מעשה? ווי? נישט אלע קענען די מעשה. מיין זיך געווען איז יעמאלט מער געהאט לערנען איז געווען אין פארשידענע פלעצער מיט זיך צונויף קלייבן עטליכע אינגלעך און א עלטערע בחור האט מיט זיי געלערנט האט געווען א עלטערע עלטערע בחור מ'האט גערופן ר' משה קארלעוויטש האט מען גערופן ר' משה רביסער צונויף געשטעלט עטליכע אינגלעך געווען צען 12 אינגלעך זענען זיי געווען ווען 12 יאריגע אינגלעך איינער אפאר פון זיי זענען שוין געווען 13 יאר און געווען אין בארדיטשוב און זיי פלעגן ארויף גיין מיט ביי א בוידעם. און דער גבאי מיטן גבאי וואס מען האט וואס מען האט געטראסט אז זיי האבן מער געהאט פאר אלעמען אבער אים האט מען געטראסט, ער האט אראפגעהאנגען א גרויסן שלאס אויפן טיר, אז אויב מען גייט אריין זאל מען זען אז די טיר איז פארשלאסן, און זענען געזעצן דארט ביז יעקב פלעגט קומען און פלעגט עפענען די טיר און זיי ארויסלאזן. למפרע האט מען זיי געכאפט, מען האט זיי געכאפט, מען האט זיי אלעמען ארעסטירט, זיי מיטן מגיד שיעור, און זיי האבן געזעצן אין תפיסה א לאנגע צייט, מען האט זיי געמאנט אז זיי זאלן מודה זיין אז זיי לערנען, און זיי האבן נישט מודה געווען. ס'איז געווען דארט איז אלץ געווען ס'הייסט ס'איז אלץ געווען אין ישיבה בחורים. ער האט געזאגט מיין טאטע האט אים ארויסגעשטעלט צוזאמען מיט דעם און דער מלמד זייער האט געוואלט ער זאל מודה זיין, ווייל ער האט טאקע מודה געווען, ער האט געוואלט מ'זאל זיך אפטשעפען פון זיי, האט ער אלץ גענומען אויף זיך. אבער די קינדער האבן נישט געוואוסט, זיי האבן נישט געוואלט, זיי האבן נישט געוואלט מודה זיין, האבן זיי געשריגן אז זיי קענען אים נישט. זיצט דארטן דער חוקר און זאגט מורא רבך כמורא שמים, ער הייסט דיר זאגן. האבן די קינדער געענטפערט דאס איז אויב ער איז מיין רבי, אבער דאך נישט מיין רבי. דאס איז געווען די מעשה, זאגט ר' מיכאל טייטלבוים איז געקומען זיי ארויסגעכאפט, זיי ארויסגעשלעפט פון דארטן און זיי זענען אוועק, ממש מ'האט זיי געראטעוועט. יא, נאך שבת וואלט עס נישט אזוי גוט געהיט, אבער עפעס פיקוח נפש האט זיי געכאפט. דאס איז געווען לגבי וואס ברענג איך דאס ארויס? די מאמע זיינע איז געווען פונקט אזא מאמע ווי אלע מאמעס, האט אוועקגעשיקט א קינד פון 12 יאר אוועקגעשיקט, און א האלב יאר שפעטער, איך מיין זי האט זיך א האלב יאר האט זי זיי געהאלטן אין שטוב, זיי האבן מיט נישט געהאט, האט נאך שפעטער אוועקגעשיקט, און זענען ווייטער אוועקגעשיקט. און וואו זיי זענען געפארן איז, וואו זיי פלעגן איינשטיין ביינאכט, איז דאס געווען שטיבער וואס מ'האט געוואוסט אז טאמער מ'וועט זיי כאפן וועלן זיי, וועט מען זיי חתיכות שטיקן פון כ'ווייס נישט וואס. אן אנדערע זייט, ווען אין שטוב איז געלעגן, אלע זענען געלעגן אין שטוב, און מ'וואלט זיי געכאפט, וואלט ער נישט געזען דעם נעקסטן טאג. ס'געווען דארטן בחורים, ס'איז געווען דארטן בחורים וואס האבן געדארפט גיין אין ארמעי, זיי זענען געווען deserters, ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען די שאלה איז גארנישט נישט געווען, אזוי האט מען געלעבט און אזוי האט עס געדארפט זיין אזוי איז עס געשען. דאס איז געווען דער אופן ווי אזוי ווי אזוי תומכי תמימים האט אויסגעהארעוועט, ווי אזוי תומכי תמימים האט אויסגעהארעוועט, עס איז נישט געווען די שאלה ווי אזוי. איך רעד דאס אלץ וועגן זיך, ס'איז נישט וועגן זיך, איך רעד ווי אזוי, עס איז ווייל פון די מענטשן האב איך געהערט די מעשות. מיין באבע, מיין באבע עליה השלום, ביי אים אין שטוב איז געווען, אלע אלע בחורים האבן זיך געוואלגערט ביי זיי אין שטוב, עסן, מ'האט געדארפט קריגן קארטעס, ווייל עס איז געווען אויסגעשטעלט מיט rations, מ'האט געדארפט קריגן קארטעס, מ'האט געהאט קארטעס האט מען געקענט קריגן פון אזויפיל און אזויפיל ברויט, אלע וואס זענען נישט געווען פארשריבן אפיציעל האט מען נישט געהאט קיין קארטעס. די איינציגע וועג ווי אזוי געווען איז צו פעלשעווען קארטעס. מען דארף גיין מיט פאלשע קארטעס, פארשטייט זיך ווען מען כאפט פאלשע קארטעס אויב ס'זאל אויסהיטן דאס איז די יונגע מיידלעך מיט מיין מאמע עליה השלום מיט מיין מומען פלעגן שטיין דארטן אין line מיט די פאלשע קארטעס אויף צו קריגן ברויט און וואס מען האט געהאט האט מען זיך געטיילט מיט אלעמען. וואס איז געווען האט מען זיך געטיילט. דאס איז געווען דאס איז געווען אזוי אויסגעשטעלט. נאך איז געווען געווען א בחור געווען א בחור איינער וואס מען האט געכאפט. ער האט געהאט פאפירן אז ער איז זעכער אז ער איז 15 יאר אלט, ער איז געווען 18 19, ס'איז געווען צייט צעטל, א הויכער בחור האט אויסגעזען הערשל צעטל, האט אויסגעזען עטליכע און צוואנציג, ער האט פאפירן אז ער איז 15. דער policeman גיבט א קוק, א מייז האט אים צוגענומען גלייך נישט געקענט גלייך צוגענומען אין דאס אין תפיסה. און דארט איז געווען איין מעשה, ס'איז געווען אין צייט פון מלחמה, פאר כאפן א דעזערטיר פלעגט מען גלייך שיקן אויפן front אין די front lines, ס'איז געווען אזוי קען געשאפן דאס פאדער, ס'איז געווען אויסגעשטעלט אזוי, ס'איז נישט געווען קיין שום מעגליכקייט צו קומען צוריק. א יללה געווארן, און דארטן איז געווען די איינציגע אופן געווען ווי אזוי צו אביסל משחד זיין. איז איין מעשה געווען דארטן מיט דעם, פריער איז געווען איינער וואס מ'האט געכאפט, איז מיין טאטע אריינגעגאנגען דארטן, זיך איבערגעטון, האט זיך מיט א מיידל זיך מיט אים איבערגעטון, און ער איז געבליבן דארטן, בשעת זיי האבן געזאגט דעם נאמען, האט ער געזאגט עס איז נישט דער זעלבער נאמען, האבן זיי אים אוועקגעשיקט, מיין טאטע אריינגעקומען דארטן. און זיך אריינגעדרייט אלס אז מען קען אים נעמען ארויסגענומען. אבער דא איז געווען מען דארף פשוט שטארק שמירן. מיין באבע עליה השלום האט געהאט ס'איז דא פון פערענעס מיט די געהאט א קישן מיט פערענעס מיט וואס דאס די גאנצע רייכקייט איז געווען א קישן מיט א פעדער קישן א פעדער קישן מיט א פעדער פערענעס. אז מען דארף האבן דאס מיט א קאפ איז אוועקגעגאנגען ס'איז געגאנגען פארקערט. אלס דינג פלעגט מען פארקויפן אויפן שווארצן מארק, געגאנגען פארקויפן געווען דעמאלטס. מענטשן האבן געוואוסט וואס מיינט איר, וואס איז געשען, פארוואס, וואס איז געשען. זיי האבן געוואוסט אז אין יענע יארן, איך מיין ס'איז נישט געווען קיין געלט, יעדער רעדט זיך אז טאמער האט מען געהאט עפעס אביסעלע value האט מען דאס געהאלטן, איך דארף האבן געלט פאר דאס. מענטשן האבן געקוקט אויף איר, משוגע! האט ער דאס וואס איך גארנישט נישט ווען זי גיט אים דאס זאגט זי מיר איבער זי האט מיר דערציילן די מעשה צו זאגן דערציילן זיך זיך שאקלען מען פרעגט מיר ווי אזוי איך גיי פארקויפן דאס צו ראטעווען א איד ביי זיי איז געווען א שאלה, מ'האט מיר געוואלט אפרעדן פון דאס טון, דאס זענען אידן, דאס זענען אידן, פרומע אידן, דאס זענען אידן. יארן שפעטער ווען ס'פלעגט עס זאגן פלעגט זיך טרייסלען ווי אזוי דאס קען זיין. מיין זיידע זיידע עליו השלום געווען קראנק ארומגעפארן פאר די ישיבה, ארומגעפארן געווען א משולח, נישט רופן קיין פאנדרעיזער, געווען א משולח נישט קיין פאנדרעיזער, ווייל ער האט געקריגן $2 $3, נישט קיין פאנדרעיזער, ארומגעפארן, ער פלעגט ארומפארן איבעראל, אבער ביז יוראפ, ער פלעגט פארן אין שווייץ, אמאליגע יארן וואס האט געהאט פיקטשערס פון ישיבה פון בלינאווע. מיר האבן עס אמאל געכאפט, און געזאגט איר זענט ליגענערס, פיקטשערס פון פאר די מלחמה, היינט איז נישטא אזעלכע, נישטא אזעלכע מענטשן, נישטא אזעלכע טישן, נישטא אזעלכע מענטשן. ער האט געבראכט פיקטשערס פון ישיבה פון בלינאווע, האט מען געזאגט דאס איז פיקטשערס פון פאר די מלחמה, ווייל היינט עקזיסטירן נישט, נישט אזעלכע, נישט אזעלכע בענק, נישט אזעלכע טישן, נישט אזעלכע, נישט אזעלכע נאך. איך בין אין יענע צייטן איז קיין געקומען א עולם פון רוסלאנד און זיך אריבערגעקומען געבראכט רוסלאנד אין פאריז אזוי איז ממש האט אזוי גערעדט און געבראכט רוסלאנד אין ברינא אין ברינא איז געווען סאך באקאנט ס'איז געווען פונקט אזוי ס'איז לא נגעו בהן הצמצום ווייל דאס איז געווען דאס איז געווען יענע יארן ס'איז ממש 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 אזוי ממש אזוי ווי רוסלאנד על כל פנים מיין זיידע פון ארומפארן האט אנגעפאנגען קלייבן געלט פאר די ישיבה האט דער רבי געשריגן אז א משולח קלייבט גשמיות און פארזייט רוחניות. און פארזייט רוחניות. ער קלייבט גשמיות און פארזייט רוחניות. האט ער דאס אנגעפאנגען טון. פלעגט ער ארום פארן יעדע מאל פלעגט ער געהאט מיט זיך אזוי וואכן פארן ארום פארן האט ער געהאט מיט זיך ספרים, געהאט מיט זיך תפילין, געהאט מיט זיך מזוזות. ער איז געווען אליין א סופר, א קלייפער. וואו ער האט געקענט האט ער איבערגעלאזט יענעם א פאר תפילין, א פאר מזוזות און נאך אזעלכע זאכן. פלעגט קומען אהיים פלעגט ער האבן ארדערס, פלעגט גיין ארויס. איז דאס געווען איך וויל ארויסברענגען ווי אזוי ווי אזוי אידן האבן יעמאלט געלעבט. תפילין, ספרים, דארטן געווען ביקורת שיקאגא נאך אזעלכע זאכן וואס האט געקענט פאר עמיצן פארקויפן ספרים, מזוזות, די זאכן. סידורים לכתחילה האט ער געהאט. ער פלעגט דארפן שיקן דאס איז ערשטנס ער האט נישט געשיקט מער ווי איין פעקל א טאג, געווארט נאך אפאר טעג, און ער פלעגט אוועק פארן ערגעץ איך ווייס וואו, און זעהט וואס קענסטו נישט פארן דא אין פאסט אפיס, דער פאסט אפיס איז געווען גלייך לעבן דעם פאליס סטעישן און לעבן סיטי האל, לעבן די מעריע, וואס מיינסטו פארוואס מיינסטו איך קום מאכן די דיסקלעימער? כדי מען זאל קענען וואס עס קומט פאר, איך קום אהינצו. איך בין א רוסישער און האב א פוילישן פאספארט. איך קען נישט מער ווי פויליש. און איך גיי און איך שיק פעקלעך. וואס זאל איך? וואס שיק איך פעקלעך? ס'איז זייער שטארק. יא, דו ווייסט דאך אסאך. דו ביסט דאך דורכגעלעבט, דו ווייסט דאך זייער גוט. דו ווייסט דאך אסאך. איך ווייס בעסער. דאס איז געווען 25 יאר נאך דעם ארויסגעווארפן פון רוסלאנד האט ער נאך אזוי געלעבט. דער מענטש איז דארט אין רוסלאנד נעקסט דאר צו פאליס סטעישאן ביי אים אין שטוב, זיי האבן געוואלגערט זיך וואכן. כ'ווייס נישט אוועק גיין אויף דעם אויף דעם אויף דעם טעמע אבער ס'איז געווען אמאל ס'איז געווען א אנדער סארט מענטש, זיי האבן געלעבט אין א אנדער סארט אופן בכלל, זיי האבן געלעבט אין א אנדער וועלט האבן זיי געלעבט, וואס מ'האט געדארפט האט מען געטון, מ'האט געטון און געענדיגט, ס'איז נישט געווען קיין שאלה, ס'איז געווען אזוי. אזוי נאטורעל, דאס איז געווען דער איד וואס האט געציטערט, יארן שפעטער האט ער געציטערט אבער מיט דעם כאפן האט ער געציטערט, און יעמאלטס איז נישט געווען קיין שאלות, ס'איז נישט געווען קיין שום שאלות. ס'איז געווען ר' בצלאל? דאס איז געווען מיין זיידע זי ע, ר' סענדער מענקי. מענקי. סענדער מענקי. כ'האב נישט געקענט אבער ליידער האט ער געהאט דריי קינדער, צוויי זענען אוועקגעגאנגען זייער יונג. דער זון איז אוועקגעגאנגען צו מחקר דברי ימים 20 יאר אקעגן א בחור. מיין מאמע עליה השלום אוועקגעגאנגען זייער יונג. הערש דוברבסקי. זיין פרוי ליידער. ס'איז פונקט מיין משפחה ווייל איך ווייס, ווייל וועגן זיי ווייס איך, דאס איז ווייל דאס איז די מעשה פון מיין משפחה, דאס איז מיין משפחה נאך נאך אזויפיל תמימים וועלכע זיי האבן אזוי געלעבט, דאס איז געווען די תמימים. בשעת מ'האט געדארפט, דאס האט זיך דאס איז געווען יא. רבי פרעדיגער רבי געקומען אהער צו אמעריקע, האט ער גענומען אמעריקאנער בחורים וואס זענען נישט געווען שייכות צו קיין שום אוועקלייגן פון זיך, ביי אונז הרב גרינבערג געווען ביי אונז, הרב מאיר גרינבערג געווען א ראש ישיבה אין באגאסטאן לאנגע לאנגע יארן לאנגערהייט, א ממש א גאונישער איד, געווען א תלמיד אין תורה ודעת ביי רבי שלמה היימאן, געווען א תלמיד וואס איז רבי שלמה היימאן, האט פארשטאנען זיינע תורות, האט ער געשריבן אפילו וואס רבי שלמה היימאן האט געוואלט זאגן, גאנץ אנדערע נישט געענדיגט די שיעורים, האט מען געקענט זאגן אז דאס האט ער געמיינט ענדיגן. ס'איז געווען הרב גרינבערג, א גאונישער איד. ער האט אמאל דערציילט די מעשה אז ער האט אזוי ער האט דערציילט ווען ס'איז אזוי דערציילט זי מסיח מסיח נקמה. געבוירן געווארן דא אין אמעריקע, משפחה געווען א קאטאש טשעכאסלאוואקיש. ער איז געגאנגען אין אין דאס ער איז געגאנגען אין פובליק סקול. געגאנגען אין פובליק סקול ווייל וואו זיי האבן געלעבט איז דאך צו פארן אין די ישיבות, די ישיבות איז געווען ימות חיים בערלין אדער תורה ודעת, מ'דארף פארן א שעה צייט אויפן. אויפן טרעין, ווי אזוי קען מען שיקן א קינד אויף שעה צייט אויפן טרעין און צוריק? זיי האבן נישט געווען, זיי האבן נישט מער געהאט פארן אויפן טרעין, זיי פארן א פארן אויף שעה צייט. זיי געגאנגען אין פובליק סקול, נאך נאך סקול און געלערנט מיט דעם. פריערדיגער רבי געקומען צו תשצ תרצ געקומען דער פריערדיגער רבי אהערצו, און ער איז געווען יעמאלט ארום די צייט פון בר מצוה, האט אים די מאמע אריינגערופן צום רבי'ן און דער רבי האט זיך זייער צוגעשטאנען זי זאל גיין אין ישיבה. אנגעפאנגען גיין אין ישיבה. יעמאלט אנגעפאנגען גיין אין ישיבה. דאס איז געווען א איד וואס מען וואס וואס נישט געקענט געדארפט דורכברעכן אז ער זאל קענען פארן א שעה צייט אויפן דערנאך איז ער געווען פון די בחורים וואס זענען געפארן וואס זענען געקומען וואס זענען געפארן אין אטוואצק. בשעת זיי זענען געפארן אין אטוואצק דאס איז אינטערעסאנט די מעשה. געפארן אין אטוואצק זיך אפגעשטעלט אין פאריז. אין פאריז האט דער רבי זיי געטראפן. דער רבי האט זיי געטראפן אין פאריז. זיי זענען געווען אויפן וועג אין פראנקרייך. דער רבי איז געקומען צום טרעין און. ער האט מיט זיי גערעדט, מיט יעדער איינעם באזונדער, איז אינטערעסאנט דער רבי מיט יעדער איינעם פון זיי באזונדער גערעדט, דערנאך, אנדערהאלבן יאר שפעטער בשעת דער רבי איז געקומען אין אמעריקע, האט ער מיט יעדער איינעם פון זיי ממשיך געווען דארטן וואס ער האט געהאלטן, וואו ער האט געהאלטן ווען ער האט מיט זיי גערעדט אנדערהאלבן יאר פריער, יעדער איינער פון זיי. אבער מיט אים האט ער דערציילט, ער האט דערציילט נאך קיינמאל נישט געהערט ווי ער האט דערציילט. דער רבי האט אים אנגערופן, אפגערופן אן א זייט, און זאגט אים אזוי, איך האב דא א פעקל. די פעקל האט מעדיקעישן, מעדיסין פאר די פארן שווער. ער זאגט אים מ'טאר דאס נישט נעמען ווייל ס'איז קאנטראבאנד, מ'טאר דאס נישט נעמען. דאס איז מסוכן, ער האט אים געזאגט קלארערהייט, דאס איז מסוכן, מ'טאר דאס נישט נעמען, מ'קען אפשטעלן דערפאר, מ'קען ליידן דערפאר. צו איז ער גרייט דאס צו נעמען? מ'קען נישט קיין שום שאלה נישט געווען זיכער. מ'האט דאס גענומען. דאס גענומען אריינגעלייגט, קיינער האט נישט געוואוסט. דער רבי האט עס אים געזאגט, ער האט נישט געלויבט. זיי זענען דורכגעפארן אין רוסלאנד, דייטשלאנד, האבן אפגעשטעלט די טרעין, ס'איז ארויפגעגאנגען עס עס אפיצירן און עס עס אפיצירס זענען ארויפגעגאנגען און זיי האבן דורכגעגאנגען דעם גאנצן טרעין, זיי זענען שוין געווען דארט געפארן פון פאריז אין פוילן, זיי זענען דורכגעפארן אין דייטשלאנד, ס'איז געווען פאר די מלחמה, אבער אין דייטשלאנד איז שוין געווען דארטן די נאציס, און גיין מיט הייסן יעדער איינעם עפענען אלצדינג, און האט אויך אלצדינג געעפענט, נאך זעען זיי דעם פעקל, פרעגט אים דאס א דייטשער פרעגט אים וואס איז דאס? און דאס איז גארנישט. גארנישט פאר וועגן. אבער וואס ברענג איך עס ארויס? דריי יאר פריער, פיר יאר פריער, איז געווען נישט געווען שייכות אז ער זאל פארן א שעה צייט צו לערנען אין ישיבה. דריי יאר שפעטער איז נישטא קיין שאלות, עס ווערט געקענט מיט שאלות פון פיקוח נפש, מען דארף דארף עפעס ברענגען, דאס איז ווי אזוי חסידות האט אויפגעטון אין דעם אופן ווי אזוי עס איז געווען יעמאלט. די ערשטע תמימים זענען דא געווען, פון אפאר פון יענע תמימים, ער דערציילט אלעמאל ווי אזוי דער רבי האט זיי אריינגערופן נאכדעם, א קורצע צייט נאכדעם וואס זיי האבן געלערנט. געעפנט די רוקן און פאר די קינדער געעפנט די רוקן און א קורצע צייט האט דער רבי זיי אריינגערופן די עטליכע בחורים און זיי האבן אנגעפאנגען פונאנדער שיקן אין ערי השדה זאלן פארן לפועל בשעת מען זעהט די חלק האט דער רבי זיי אריינגערופן און זיי געפרעגט פון וואס אעשה גם אנכי וואס אעשה גם אנכי איך בין וואס מיט אוועקפארן און וואס וועט זיין פון אונז זיי זאגן זייער ערנסט. כ'האב געהאפט אז כ'האב. געהאפט אז תומכי תמימים מיט א פארחוג אדער אזוי. איך האב געהערט פון צוויי פון זיי וואס געהערט די לעצטע ממש היינט אז זיי האבן דערציילט פאר אונז דאך לפועל זענען זיי אלע געפארן, אבער בשעת ס'האט זיך אנגעפאנגען איז אט די גאנצע נקודה האט געפעלט. אז דער רבי האט געזאגט ווען זיי געקומען אין אמעריקע געזאגט די אייז האט זיך געבראכן איז אט די גאנצע נקודה אז מען דארף זיך אביסעל אוועקלייגן אן א זייט, מען דארף טון דאס וואס מען הייסט, בעצם איז דאס נישט קיין זאך וואס איז א נאטורעלע זאך, ס'איז נישט קיין נאטורעלע זאך, א נאטורעלע זאך איז אז מען זאל טון וואס מען וויל, חסידות לערנט אז מען זאל זיין א נוחל עצמות, מען זאל פאלגן, מען זאל פאלגן דאס וואס מען פאלגט, און מען דארף פאלגן. רבי האט דער רבי האט אמאל דערציילט די מעשה, אין די ערשטע יארן תש"י האט דער רבי דערציילט א מעשה, אז ביים רבי מהר"ש איז געקומען אמאל א איד, עס איז געווען א איד וואס האט געלעבט אין געלעבט ערגעץ אין פעטערבורג צו אין איינע פון די גרעסטע פון די גרויסע שטעט, און ער האט געהאט, ער איז געווען א ביזנעס מאן, ער האט געהאט גרויסע פראבלעמען מיט שלום בית, אזויפיל אז ער איז אוועקגעפארן אמאל אויף א ביזנעס און געבליבן דארט אפאר יאר, זיך אפגעריסן, געקומען צום רעבן, און דער רבי האט אים זייער זייער שטארק אריינגעמאנט אז ער זאל פארן צוריק אהיים, און דער רבי האט אים געזאגט אז, און דאן האט דער רבי זיך איינגערעדט האט ער געזאגט אקעי, ער וועט פארן, האט דער רבי געזאגט אויפן וועג אהיים זאל ער זיך אפשטעלן אין פעטערבורג, און דארטן איז פאראן א געוויסער גענעראל, זאל ער אריינגיין צו אים און מיט אים שליסן א ביזנעס. זאגט ער צום רעבן, איך בין נישט געווען אינדערהיים אזויפיל פון די צייט א לאנגע צייט, איך האב באשלאסן פארן אהיים, און וואס וועט ער פארן יעצט אין פעטערבורג, וועט ער פארן אהיים, דערנאך וועט ער פארן אין פעטערבורג. האט דער רבי האט געזאגט זאלסט פארן אין פעטערבורג און דערנאך פארן. זאגט דער רבי פארוואס? פרעגט ער דעם רעבן פארוואס? זאגט דער רבי וועסט אלץ וויסן וועסטו אליין זיין א רבי. וועסט אלץ וויסן וועסטו אליין זיין א רבי. איז ער אוועקגעפארן אהין, צוגעקומען אהין צו ער זעט דער גענעראל. גיי האלט ביים אריינגיין אויף א ווארט, איז ער צוגעגאנגען צו אים, פרעגט אים וואס איז עס, זאגט ער אים ער קומט וועגן דער ביזנעס, און ער האט אויך, איך האב יעצט געהאלטן ביים אוועקפארן אין אויסלאנד און איך וועל אוועקפארן אויף א יאר צייט, צו כמעט אויף א יאר צייט וואלט ער אוועקגעפארן, אויב ער כאפט אים נישט ממש איצטער וואלט ער נישט געהאט די גאנצע ביזנעס. האט ער זיך געכאפט אז דערפאר האט אים דער רבי געהייסן, דער רבי מהר"ש געהייסן קומען יעמאלט, ווייל ווען ער קומט אביסעלע שפעטער וואלט ער דאס אינגאנצן פארלוירן. וואס האט וואס האט דער רבי געהאט אזוי געוויסן? וואס האט דער רבי געהאט אזוי געוויסן? וואס האט דער רבי געזאגט? צו ס'איז אליין א רבי. א רבי ווייסט און ער ווייסט פארוואס. א חסיד דארף נישט וויסן. א חסיד דארף טון וואס דער רבי געהייסן. און דאס האט דער רבי געטון. אזוי האט אים דער רבי געהייסן. דאס איז די גאנצע, דערויף איז די גאנצע נקודה. א חסיד דארף טון וואס דער רבי געהייסן. און ס'קומט צום רבי'נס, דאס איז די כח וואס דער רבי האט געגעבן. היינט לעבן מיר אין א צייט וואס מען מוז האבן די כוחות זייער זייער שטארק. ווי דערמאנט דער רבי האט געזאגט ווען מען איז צוגעבונדן אויבן פאלט מען נישט אראפ. האט אונז דער רבי געגעבן כוחות ווי אזוי צו זיין צוגעבונדן. פרעדיגט דער רבי נשמתו עדן האט אריינגעלייגט אזויפיל כוחות אין תומכי תמימים. דער רבי האט געמאכט נאך א ענין וואס האט אונז געגעבן א געוואלדיגן כח. דער רבי האט געבעטן געזאגט אז יעדער איינער קען ווערן זיין ראש. פאראן אזעלכע וואס זאל דער אייבערשטער העלפן מען האט א זכות נורא ואיום אז מען קען מיט מען איז דעם רבינ'ס א שליח 24 שעה א טאג, דערנאך האט דער רבי געגעבן א מעגליכקייט אז מען זאל קענען ווערן זיין א שליח. אמאל האט מען געקוקט ווען דער פריערדיגער רבי שרייבט וואס האט אמאל געהייסן ביי חסידים אז מען געקענט קריגן א שליחות פון רבין, א חסיד האט געקענט וויסן פון א שליחות פון רבין דאס איז געווען ביי אים די גרעסטע שמחה אין דער וועלט. די גרעסטע שמחה ווען מ'זעט ביי א שליח פון רעבן. א שליח פון רעבן מיינט טאקע א שליח. און עס איז נישט נישט מיינע ווערטער, זיי קענען דער רבי דער רבי האט זיך געקאכט אין דעם ענין פון שליחות, דער רבי האט זייער זייער שטארק געקאכט. פשוט די לומדות פון שליחות, נישט געטייטשט ווי אזוי פון די דריי מדריגות אין שליחות, אדער א כח העשייה אז די מעשה וואס איך טו העלפט פארן צווייטן, אדער א ביי מיר איז איך בין די האנט פונעם צווייטן, אדער האט אלעמאל גערעדט אז דער אמת'ער ענין פון א שליח איז אז ער האט ווערט ווי א משלח, דער רבי האט גערעדט נאך מער, עבד אברהם אביך, א עבד איז נאך מער, דאס איז א קיין מציאות פון משלח, א עבד האט נישט געהאט קיין מציאות אלא לכתחילה עבד אברהם אביך. און דער רבי האט אויסגעטייטשט אסאך מאל אז די שליחות, בשעת מען ווערט איינער א שליח, איז דאס אויף יעדער מדריגה. און דער רבי האט געזאגט אז בשעת אז מען גייט און מען טוט זיינע תקנות, בשעת מען גייט ארויס אויף מבצעים ווערט מען זיינער א שליח. זאל זיך אריינטראכטן אויף א מינוט וואס א זכות דער רבי האט אונז געגעבן. אז מיר קענען ווערן זיינע משפיעים. דער רבי שלח נישט לאזן קיין עצה, דער רבי האט נישט לאזן קיין עצה. מען גייט אין גאס און מען האט א מעגליכקייט נשתנה ווערן פון ווערן איך ווערן דעם רבינ'ס א שליח. ס'איז א מורא'דיגע זכות. ס'איז משכהו לבית המדרש, משכהו לבית המדרש, ריכטיג? אמאל האט מען געדארפט שלעפן בית המדרש, רעד מיט א אידן עפעס א פעולה ווערסטו דעם רבינ'ס א שליח. מיט א מורא'דיגן אופן ווי אזוי צו פארבינדן זיך און זיין טאקע צוגעבונדן אזוי אז מען זאל האבן די כוחות צו האלטן זיך אין יעדער איינע פון די פעולות פון רבי'ן. און דאס בשעת מען פירט אויס דעם רבינ'ס תקנות, בשעת מען פירט אויס דעם רבינ'ס פעולות. מען דארף האבן דערויף א געשמאק ווייל דאס איז, דער רבי האט אונז געגעבן דעם זכות אז מיר זאלן דאס קענען אויספירן. אמאל דער רבי האט געזאגט, דער פריערדיגער רבי האט געזאגט, ער האט געקענט שרייבן משפיע ספר תורה, ער האט געקענט שרייבן אליין. ער האט געהאלטן ביים שרייבן דאס אליין, נאכדעם האט ער באשלאסן אז ער וויל געבן אלעמען דעם זכות דאס צו משתתף זיין זיך, האט דער רבי מסכים געווען צו טיילן זיין זכות מיט אלעמען אנדערש. דער רבי האט אונז אריינגענומען און אונז געגעבן דעם זכות אז מיר זאלן קענען אויספירן די ארבעט וואס דער רבי האט געוואלט אויספירן, וואס דער רבי וויל אויספירן, וואס דער רבי פירט אויס. דארף מען דאס פילן, מען דארף האבן דעם געשמאק, און בשעת מען האט דעם געשמאק, איז יעדער זאך וואס מען האט, וואס מען ווייס אז ס'איז דעם רבינ'ס א זאך אין וועלכע דער רבי האט זיך געקאכט, איז דארף מען דאס טון מיט שמחה, מען דארף דאס טון מיט תענוג, מען דארף דאס טון מיט א צוגעטראגנקייט. מען האט, זאג נאכאמאל, מען זיצט ביי אזא מין, ביי אזא מין שמחה, ביי א סעודת מצוה, וואו מען איז זיך משמח אין דעם וואס מען האט געקענט אויספירן דעם רבינ'ס א תקנה, דארף מען באמת זיין צופרידן אז דער אייבערשטער האט אונז מזכה געווען שהחיינו וקיימנו צו קענען דאס אויספירן און בעטן דעם אייבערשטן אז מען זאל דאס קענען אויספירן ווייטער אין אלע אופנים און מען זאל זיין די כלים ראויים אויף דורכצופירן, מען זאל האבן דעם זכות דורכצופירן אט די ענינים. דער רבי דער צמח צדק, נאר געפארן אין פעטערבורג. געפארן אין פעטערבורג דער צמח צדק געהאט געפארן אין פעטערבורג נישט געוואוסט וואס וועט זיין דער אויספיר. איז פארהאן האט געשיקט א פדיון צו זיין מוטער. די מוטער איז געווען מוסר נפש געווען פאר כלל ישראל ממש האט מוסר נפש געווען געשיקט א פדיון צו די מוטער. שרייבט דער פדיון איז א געדרוקטער פדיון ס'איז דאך מיט מורא'דיגע אותיות. שרייבט ער ער בעט אז דער ענין זאל זיך אפטון. מה שנוגע אליי בין איך גרייט אויף אלעס. אזוי שרייבט ער, וואס איז נוגע צו מיר אליין בין איך גרייט אויף אלעס. שרייבט אפענערהייט, איך בין גרייט אויף אלעס. דער צמח צדק שרייבט, איך בין גרייט אויף אלעס, אבער איך בעט זיי זיך משתדל אז איך זאל האבן דעם זכות אז ס'זאל זיך דורכפירן מיט מיר. דער ענין זאל זיך אפטון. איך מיין איך בין גרייט אויף אלעס, אבער איך זאל האבן דעם זכות, בעט איך, איך זאל האבן דעם זכות אז דער ענין זאל זיך דורכפירן מיט מיר. עס זאל זיך דורכפירן א ענין, איך מיין דער צמח צדק זאל האבן דעם זכות עס זאל זיך דורכפירן מיט מיר. אז מען האט דעם זכות צו דורכפירן א ענין, איז א מורא'דיגע זכות. דער רבי האט געזאגט אז עס דארף זיך דורכפירן, און האט אונז געגעבן די מעגליכקייט דאס צו טון. דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל טאקע אפרישיעטן וואס וואס דאס איז, און מען זאל זיך צוטראגן צו דעם און האבן דעם כח און דעם זכות דאס אויסצופירן, און מען זאל און מען זאל זען די פעולות בפועל ממש. לחיים לחיים לחיים. וועלכע יאר האט ער וועלכע יאר האט ער געקומען אהער? דאס קאסט ער אין פאריז. האט ער געמופט דעמאלטס אין די ישיבה אין יא, שוין וועלכע באבוב? שחיטה? פארבונדנקייט צום רעבן, וואו דער רבי העלפט. אלע ווייסן וויפיל התקשרות איז נויטיג עס דארף מען האבן בערך ווי דאס אז דער אלטער רבי בשעת ער פאנגט אן תניא איז ווי נאר ער שטעלט אוועק דעם יסוד, יסוד וואס איז בעצם אויף דערויף איז געבויט די גאנצע ענין אז ס'פארהאן צוויי נפשות. אז א איד דארף ארבעטן מיט נפש אלוקית און נפש הבהמית, ווי נאר ער שטעלט אוועק אט דעם יסוד, שטעלט ער אוועק נאך א יסוד. וואס איז דער אנדערע יסוד? דער אנדערע יסוד איז דער ענין פון התקשרות. פרק ב' פון תניא, גלייך פרק ב' פון תניא, אז אלע זענען מקושר לראשי בני ישראל שבדור. זעט מען דאך אויף וויפיל אויף וויפיל דאס איז דאס איז נויטיג, ווייל די רביים שלעפן יעדער איינעם ארויס פון וואו ער איז, ווייסן אז די רביים זענען פארבונדן מיטן צדיק, שלעפן זיי ארויס יעדער איינעם פון וואו ער איז, אויף אזויפיל אויף אזויפיל, זעט אזא מין מעשה דארף מען עס אויכעט נעמען עס אזוי אין א אופן אז מען זאל עס נעמען עס זאל נישט זיין חס ושלום קיין יניקה לחיצונים. דער פריערדיגער רבי האט אמאל געזאגט, דער אלטער רבי האט געזאגט, אז עמיצער, אז עמיצער איז פארבונדן מיט אים, האלט זיך ביי די קלאמקע, וואו נאר ער וועט נישט זיין וועט ער אים, וועט ער גיין צו אים, וועט אים ארויסשלעפן. דער פריערדיגער רבי האט אויסגעטייטשט וואס מיינט אז מען איז פארבונדן מיטן רבי. ס'איז געווען א י"ט כסלו'דיגע פארברענגען אין פ"ח פ"ט. פריערדיגער רבי געזאגט אז י"ט כסלו זאגט ער נישט קיין תחנון איז ער פארבונדן מיטן רבי. און האט עס אויסגעטייטשט. ס'קען זיין אז נעכטן האט ער אויכעט נישט געזאגט קיין תחנון. און מארגן וועט ער ווייטער נישט זאגן קיין תחנון. נישט ווייל אליין דאווענט ער נישט. אויב אבער י"ט כסלו האט ער נישט געזאגט קיין תחנון ווייל עס איז י"ט כסלו וועט אים דער אלטער רבי ארויסשלעפן. ווי נאר מען האט צו זיי א שייכות, ווי נאר מען האט צו זיי א שייכות איז מען פארבונדן, דאס איז א שייכות. איך האב א מעשה, כ'ווייס נישט א מעשה, איך האב אמאל דערציילט לעצטנס, עס איז זייער א וויכטיגע מעשה, מעשה מיטן רוזשינער רבי, א מעשה מיטן רוזשינער מגיד. דערציילן די מעשה ממש בקיצור. געווען א איד וואס האט געהאט א, געווען א רייכער איד, האט געהאט א מענעדזשער וואס האט זיך זייער שטארק אויף אים פארלאזן. האט זיך אויף אים פארלאזן זייער שטארק. און איין זאך וואס האט זיך אויף אים נישט פארלאזן איז געווען ארויספארן אויפן יריד פון ר' חנן אליין. ער האט געדארפט מיטנעמען מיט זיך געוואלדיגע גרויסע סומעס געלט און באצאלן די חובות פון פריער און געבן סחורה. איז האט ער פארלאזט זיך אויף אים אליין. סוף כל סוף האט ער אזויפיל געטרויט דעם מענעדזשער אז ער האט אים געלאזן פארן אויכעט. ס'איז געווען אפאר יאר. ער פלעגט פארן מיט די געלט, געהאט מיט זיך געלט, געבראכט און געפארן אהינצו מיט געלט און נאך צוריק געלט. איז מיט דעם געפארן אויף נאך עטליכע ארבעט. איין יאר קומען די ארבעטער זענען געקומען צוריק און זיי האבן א מעסעדזש פונעם מענעדזשער אז אזוי ווי עס האט זיך געענדיגט דער יריד שנעלער ווי ערווארטעט און ער איז פארבייגעפארן דארט נישט ווייט פון א שטעטל וואו ער איז געבארן געווארן האט ער באשלאסן צוריק אריינפארן נאך אפאר טעג אזוי ווי ער איז סיי ווי סיי אויף אפאר טעג וועט ער קומען אפאר טעג ארום. ווארט נאך, גייט דורך אפאר טעג און ער איז נישטא. נאך מער ווי אפאר טעג און ער ווייטער נישטא. די שטאט האט אנגעפאנגען אריינזען אז ער איז אנטלאפן מיט די געלט, ווייל ער האט געהאט מיט זיך גרויסע גרויסע סומעס געלט. אנגעפאנגען אז ער האט געהאט אסאך געלט און זיך נישט איינגעהאלטן. נעלם געווארן. מענטשן האבן אנגעפאנגען שטארק רעדן. דער בעל הבית אבער האט נישט געוואלט גארנישט רעדן. ער וועט צאלן א וועכנטליכע געהאלט צו די משפחה. האט ער אריינגערופן די פרוי און זי געווען עפעס מענטש ביי זיך. עס האט דער מאן איז געשטאנען דער פארשער וויפיל מענטשן האבן גערעדט ביי אים די גרעסטע טראגעדיע האט אריינגערופן און געזאגט זאלסט וויסן אז איך וועל דיך צאלן דעם געהאלט און זאלסט נישט דאגה'ן על כל פנים איין זאך וואס וועט אז זיכער וועסט האבן פרנסה יעדע וואך האט ער איר געגעבן דארטן וויפיל די געהאלט איז געווען עס איז שוין דורכגעגאנגען א לאנגע צייט מענטשן האבן געזאגט אז עס איז אינגאנצן משוגע ווייל עס איז מען זעט דאך קלארערהייט אז ער האלט נישט ביים קומען צו געלט האט ער אים אנגעזעצט און דא נישט נאר וואס דו וואס דו. האט ער מיט גייעס האלט נאך אויס די משפחה, ער האט גארנישט נישט געוואלט הערן, ער האט איך ווייס אים, איך קען אים אלס אלס א אדם נאמן, איך בין ווייטער געגאנגען, געגאנגען א לאנגע צייט, אמאל. חלומ'ט זיך א חלום, ווען איך בין געקומען צו חלום. און זאגט מיר זאלסט וויסן אז איך בין דאס מער מהיימס. ער איז געפארן, אוועקגעפארן, און ער האט זיך אנגעפאנגען פילן זייער נישט גוט, ער האט געפילט אז ער האלט ביים אוועקגיין פון דער וועלט, ער איז אריינגעגאנגען צום געלט, האט אים אפגעגעבן די גאנצע געלט, האט אים געזאגט צו נעמען די געלט אליין, און ער האט אים געזאגט אז אין חלום זאגט ער אים וואוהין ער זאל פארן, ער זאל אריינפארן צו דעם און דעם רב אין דער און דער שטעטל, וועסטו קריגן די גאנצע געלט. און ער דאנקט אים פאר דעם וואס ער האט די גאנצע צייט געהאט אין אים אמון. עס האט אויסגעהאלטן די משפחה. ער האט פארציילט אלץ אין חלום, לויף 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 לויף, ניין ער מוז לויפן. דערצייל מיר אביסל וואס איז געווען. ער מוז לויפן אבער פרעגט זיי ווייל ער איז אזוי מכיר טובה פאר דעם וואס האט אים געטון טוב דערצייל דערצייל מיר אז ער איז געקומען אין עולם המזרח תיכון און איז געקומען דארט מיט אלע גוטע זאכן האט מען אים נישט געשיקט אין גן עדן איז ער געגאנגען אין צווייטן נישט נישט אין גן עדן. געווען דארטן א צייט. און זעט ער דערנאך עפעס איינמאל געקומען א צייט איז נשמות לויפן, פרעגט וואוהין לויפט מען, האט מען אים געזאגט אז היינט איז י"ט כסלו ס'איז די יום הולדה פון מגיד, די יום הולדה פון מגיד, זאגט ער די מגיד אויפן וועג צו פראווען זיין יום הולדה שטעלט ער זיך אפ אין גיהנום, ווער ס'האט א שייכות צו אים נעמט ער זיי מיט פון גיהנום נעמט זיי מיט צו זיין יום הולדה, איז אלע נשמות לויפן אהין צו זיי האפן אז ער וועט זיי מיטנעמען. כל פנים איז ער אריבער, האט נישט קיין שייכות צו דאס ווייל אלע לעבן אין חורבן. געקומען דארט מיט א גרויסער עולם, דער מגיד גייט און ער שלעפט ארויס דעם, ער שלעפט ארויס דעם, ער שלעפט ארויס דעם, און דערנאך האט דער מגיד אויסגעשטעקט די האנט און ווייזט אים אז ער זאל קומען. האט ער געפרעגט דעם מגיד וואס וואס א שייכות האט דאס געווארן, זאגט דער מגיד דו ווייסט נישט אבער דו ביסט געבארן געווארן פון מיין א ברכה. ער איז געבארן געווארן פון זיין א ברכה. און דער מגיד ארויסגענומען און נעמט אים מיט זיך. געקומען צו גן עדן זאגט מען איין מינוט דארפסט רגע צעטלען וואס למטה איז פארצייכנט און פארקומסט געלט אהין מען קען נישט אריין צום גן עדן איידער דו סעטלסט דאס האט מען געגעבן רשות זאל באקומען די חלום דערציילן דאס דערווייל האט ער זיך געקומען אבער מוז לויפן גלייך צוריק די מעשה איז די מעשה האט זיך אנגעפאנגען איך האב אנגעפאנגען די די מעשה האט זיך אנגעפאנגען אז א איד איז געקומען צום רוזשינער, אריינגעגאנגען צום רוזשינער, און ער זיצט, דער רוזשינער האט געפרעגט וואס, זאגט ער, יא, אלע קומען, זיי דארפן האבן עפעס א ברכה, זאגט ער, ברוך השם, ער האט תורה וגדולה במקום אחד, ברוך חיים זיני ותיכף אלץ זיני וואס ער דארף, דארף נישט קיין ברכה. פרעגט דער רוזשינער פארוואס איז ער געקומען, האט ער דערציילט א מעשה, און דאס איז די מעשה וואס ער דערציילט, זאגט ער, האט אים געפרעגט, זאג מיר ווער למטה איז היינט אזא מין צדיק? האט געזאגט דער רוזשינער. איז ער געקומען צום רוזשינער האט ער דערציילט די מעשה אז יעצט קומט ער פון דער שטעטל וואו ער האט געקראגן די געלט, און ער איז געקומען צום רוזשינער זאגט ער אזוי ווי ער האט געהערט אז אז דאס איז א צדיק איז ער געקומען דארט איז ער געקומען צו אים האבן א שייכות. די מעשה איז אז אמאל ווייסט מען נישט אויף וויפיל מען איז פארבונדן מיט א צדיק, ער איז געבארן געווארן פון זיינע א ברכה, שלעפט ער אים ארויס וזהו ובא. רבי אבער איז צוגעבונדן צו א רבי איז מען צוגעבונדן מיט אלע, דער רבי איז צוגעבונדן צו יעדע צו יעדער איד אין די וועלט איז צוגעבונדן, דער רבי דאגה'ט פאר אלע, פאר אלעמען דאגה'ט דער רבי, מען דארף נישט האבן קיין קיין ראיות אויף דעם, דער רבי דאגה'ט פאר אלע. צו למעשה פרענט איז גוט, מעשה וואס איך האב אליין געהערט וויפיל דער רבי האט געדאגה'ט פאר יעדער איד. א בחור'ל אזוי אזוי מיט א לבוש אזוי געקומען פון לאנדאן דערציילט ער א מעשה ער איז געקומען צום רבי'ן אויף יחידות פארוואס ער האט זיך ער איז געבוירן געווארן פון א ברכה פון פריערדיגן רבי'ן די עלטערן האבן נישט געהאט קיין קינדער פריערדיגער רבי האט געשריבן א ברכה פארן פריערדיגן רבי'ן פריערדיגער רבי האט געגעבן א ברכה און ער איז געבוירן געווארן היינט איז ער א חתן האט מען חתונה האבן די עלטערן זענען באשלאסן אז אזוי ווי ער איז געבוירן געווארן פון א ברכה פון פריערדיגן רבי'ן ער גייט יעצט חתונה האבן זאל ער קומען צום רבי'ן בעטן א ברכה דערציילט ער מיר די מעשה איז געווען אין ברסלב. פונקט געשטאנען אינדרויסן בשעת ער איז ארויסגעגאנגען פון יחידות. ער איז ארויסגעגאנגען האט זיך געטרייסלט. ממש געווען בלייך ווי קאלך. ער האט זיך געטרייסלט. כ'בין צוגעגאנגען צו אים וואס געשען? ער האט נישט געקענט קומען צו זיך. דערציילט ער וואס איז געווען. אריינגעגאנגען צום רבי'ן און געזאגט דעם רבי'ן וואס ער איז געקומען. ארויסגענומען בריוו פון קעשענע קבר בריוו פון פריערדיגן רבי'ן צו זיינע עלטערן באוויזן דעם רבי'ן און דערציילט אז יעצט גייט ער חתונה האבן. האט זיך זייער ווארעם געקענט זיך ברכות מאכן. וואס זאגט אים דער רבי בשעת אייערע עלטערן האבן געשריבן צום שווער איבער די פראבלעם וואס זיי האבן אז זיי האבן נישט קיין קינדער, איז אייער א פעטער, און ער האט געזאגט פאטער'ס א ברודער האט געזאגט רופט מיטן נאמען לייבל צו וואס האט געשריבן יעמאלט צום שווער אז ער האט א פראבלעם מיט פרנסה, זינט יעמאלט האט מען אים נישט געהערט. וואס רעדט זיך? עטליכע און צוואנציג יאר שפעטער קומט צו גיין א איד און דער רבי געדענקט אז זיין פעטער האט געשריבן א בריוו צום פריערדיגן רעבן, צום פריערדיגן רעבן האט ער געדענקט, און דער רבי פרעגט זיך אויף דעם נאך. ער ווייסט וואס איך האב געהערט פון אים אמאל. פריער אריינגעגאנגען א פרוי פון פאריז אריינגעגאנגען תשי ט אריינגעגאנגען מיט מצות שמחת תורה מצות שמחת תורה איז מען אריינגעגאנגען צום רבי'ן אויף יחידות מסתמא דא געגאנגען 700 מענטשן ווייל די ערשטע זענען דא געגאנגען אזוי א האלבע מינוט און זיך געגאנגען געלאפן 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 געווען אלע געגעסן אריינגעגאנגען אויף א מינוט אריינגעגאנגען געווען א איד האט געהאט זיבן צו אכט קינדער א מאמע אין משמר אריינגעגאנגען געגעבן די ליסטע דער רבי קוקט דורך די ליסטע זאגט ער פארגעסן. פארגעסן איינע פון די קינדער האט פארגעסן יוסף יצחק, דער האט אים אריינגעשטעלט וואו ער באלאנגט צווישן קינד וואו ער באלאנגט, דיין מאמע זי פארגעסט צווישן וואס איז דא די קויסט נישט צום רב'ס קאפ צום רב'ס קאפ אזוי אזוי פאר יעדער איד יעדער איד וואס גייט צום א שייכות האט ער געהאט צום א שייכות איז מען ווערט נישט שייך צו פארגעסן נישט שייך צו פארגעסן אויף די אייגענע אויף די אייגענע זאך נישט שייך צו פארגעסן. דאס איז יעדער איינער האט א שייכות צום רב. פאר אינטערעסאנט די מעשה וואס איך געב, דאס איז א מעשה וואס האט אין זיך זייער אסאך תוכן. די מעשה פון א מעשה פון שמואל לופ. ער האט דאך עפעס געהערט פון א איד צום סאטמאר, א משפחה זיינער. יענער איז א איד וואס איז היינט א משגיח אין א ישיבה. א ליטווישער, א פרענקישער. ער איז געווען היינט. איך האב נישט געוואלט זאגן דעם נאמען, איך האב נישט געוואלט זאגן ווייל ער איז פון די פון די ליטווישע וואס איז נישט באקאנט אלס א חסיד. ער איז געווען, בשעת ער איז געווען א בחור, איז געווען אין אמעריקע, און ער איז שוין געווען א חשוב'ער בחור, און ער פלעגט זיך דרייען ביי אלע גדולים, ביי משה איז ער געווען א יצא ונכנס, ביי יעקב קאמינעצקי איז ער געווען, ביי אלע האט ער זיך געדרייט, ער איז געווען א חשוב'ער, ממש א חשוב'ער בחור, ביי אלע זיי אלע יארן. און ער האט זיך איינגעטראכט, אמאל אריינגעקומען אין 77, האט זיך געזען ווי ער האט צוגעקלעפט. מיט זיך ציימליך צוגעוואוינט געלערנט חסידות, און נאך אזוי א יוצא ונכנס. ער האט געוואלט אריינגיין צום רבי'ן, האט ער געפרעגט ווי אזוי מען גייט אריין צום רבי'ן, האט מען אים געזאגט אז מען קען מען קען מאכן א אפוינטמענט אריינגיין צום רבי'ן, יעדער קען אריינגיין, אבער ווי מיר גייען צום רבי'ן, האט מען געזאגט ווען מיר גייען צום רבי'ן גייט מען אריין אויף יחידות, און מ'האט אים געזאגט ווי אזוי מען גייט אריין, מען רעדט נישט, מען רעדט, דער רבי זאגט מען זאל זעצן, זעצט מען זיך נישט, טאמער דער רבי, טאמער דער רבי זאגט מען זאל זעצן, זעצט מען זיך נישט, מען פרעגט נישט, מען גיט דעם רבי'ן דעם צעטל, דער רבי זאגט, מען פרעגט נישט קיין שאלות, מען זעצט, נו, אויב ער גייט אויף יחידות וועט ער גיין אזוי ווי ליובאוויטש, איז דער באשלוס. וועט מען אזוי, ס'איז געקומען צו זיין יום הולדת, אנגעשריבן א צעטל אריינגעגאנגען, און ער איז אריינגעגאנגען, פונקט און דער האט דערנאך אויסגעמאלט ווי אזוי ער אריינגעגאנגען, דער רבי האט אים אריינגענומען, אזוי ווי ער האט אריינגענומען א חתן, אריינגעגאנגען, דער רבי האט אים נישט געבעטן זיצן, דער רבי האט געזאגט פונקט, ער האט אויסגעמאלט פונקט ווי אזוי ער איז געזעצן און אריינגעגאנגען אויף יחידות, ווי דער רבי פלעגט זיצן. ס'איז געווען איין יאר, ס'איז געווען א צווייטע יאר, ס'איז געווען עטליכע יאר האט ער אזוי געטון. נאך איין יאר האט ער באשלאסן, מער נישט, מער נישט. ער האט מסביר געווען וואס דארטן געווען, זאגט ער, איך קען אייך זאגן, איך זאג איבער וואס ער האט געזאגט. ביי אייך ליובאוויטשער זאגט ער, איר זענט צוגעבונדן צום רבי'ן אויף אזא מין אופן, אז ביי אייך איז, מ'טוט, מ'גיט זיך נישט קיין ריר אנעם רבי'ן. איר האט דעם רבי'ן אויף אן אנדערע אופן, ער איז דארטן בשעת איר דארפט אים, איר גיט זיך נישט קיין ריר, דארפט עפעס טון פרעגט איר ביים רבי'ן, איר האט נישט קיין אייגענעם דעת, פרעגט ביים רבי'ן אלץ און מילא האט ער, ער גייט אריין צום רבי'ן, איז דאך נישט די איינציגע שייכות וואס ער האט איז פאר יחידות, וואס ער זאגט זאגט ער, וואס ער זאגט נישט פרואווט ער פארשטיין, נאכפרעגן זיך אזוי ווייטער, ס'איז א אנדערע יחס, איך האלט נישט ביי דעם ביטול צום רבי'ן, איך האלט ביי דעם, איך האלט ביי דעם, פון צווייטן זייט זאגט ער, איך גיי אריין אויף יחידות. און איך האב נישט דאס וואס איך האב בשעת איך גיי אריין צו אנדערע. עס איז זאכן וואס איך וואלט זיך געוואלט דורכרעדן מיטן רבי'ן, איך גיי אריין צו אנדערע איך רעד זיך מיט זיי דורך. איז דא איז זאגט ער איך קרח מכאן וקרח מכאן, איר האט עס נישט אויף דעם אופן קענט איר אריין גיין ווי איך זעה איך האב עס נישט, האט ער באשלאסן דעם מאל גייט ער אריין אויף אן אנדערע אופן. אזוי האט ער באשלאסן אז נאך דער וועט ענדיגן די יחידות וועט ער פרעגן דעם רבי'ן א שאלה און אזוי וועט זיך דורכרעדן. צילט מען אזוי. ער שטייט אפאר מאל אויף יחידות האט ער געוואוסט וואס צו ערווארטן אויף יחידות. אנקלאפן אין טיר ער גייט אריין דער רבי זאגט אים שלום עליכם רופט אים ביים נאמען קומט אריין זעצט זיך אזוי ווי ער איז אריין געגאנגען האט אזוי האט אים דער רבי געזאגט ער האט נישט געדארפט ער האט נישט געדארפט אנדערש. ער האט נישט געדארפט אנפאנגען אנדערש, אזוי איז ער אריינגעגאנגען אזוי האט דער רבי אפגעמאכט. דער רבי איז אלעמאל מסדר, ס'איז ווי אזוי מען וויל אריינגיין צו אים, און יעדער איינער דארף אריינגיין צום רעבן אזוי ווי מען דארף אריינגיין, מען קען נישט מען קען נישט אריינגיין צום רעבן אויפן אופן אז מען זאגט מען זאגט נישט קיין תחנון י"ט כסלו, דאס איז דער עקסטרים, דער וואס זאגט נישט קיין תחנון י"ט כסלו איז אויך צוגעבונדן צום רעבן אויף זיין אופן איז ער צוגעבונדן, אבער מען רעדט נישט דאס איז עקסטרים, מען רעדט אויף יעדער אופן, א איד גייט אריין ער וויל אריינגיין ווי א חסיד, נעמט דער רבי אריין ווי א חסיד, אין דעם קלאפ אין טיר האט דער ווייסט דער רבי ווי אזוי ער גייט אריין, דער אנקלאפן אויפן טיר ווייסט דער רבי ווי אזוי ער גייט אריין, זיכער! מיט די גרעסטע ווארעמקייט, דער רבי איז געזעצן מיט מיט אלצדינג, אלצדינג, ער איז געקומען מיט אלצדינג, ער האט גארנישט נישט געדארפט, ער האט אזוי אנגעקלאפט אין טיר, אזוי האט דער רבי געפירט זיך. דאס איז א שטאר א גרויסע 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 נקודה אין יעדער זאך אין וועלכע אין וועלכע אין ווי אזוי מיר פירן זיך. און דער רבי שרייבט וואס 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 מען מאנט ביי חסידים, וואס מען מאנט ביי תמימים, וואס מען מאנט וואס מען מאנט, מען קען נישט יוצא, נישט יעדער איינער קען יוצא זיין מיט סתם אזוי. פאר אנדערע וואס זענען יוצא מיט נישט זאגן קיין תחנון, אנדערע יוצא מיט מיט תקנות, און אנדערע פשוט מען דארף מען דארף וויסן ווי אזוי מען גייט אריין צום רבי'ן. ס'איז ס'איז א סערטען מעמבערשיפ. מעמבערשיפ דיוס, יו האוו טו פעי מעמבערשיפ דיוס. מ'איז א מעמבער ברוך השם, א מעמבער אין גוד סטענדינג. איז דאס איז די מעשה פאר מיטן רבי'ן רש"ב, ווי מ'איז צוגעגאנגען און געכאפט געכאפט און געכאפט שיריים. געזאגט ס'איז א זכות, האט דער רבי געזאגט אונזערע שיריים זענען מחייב. אונז האבן געכאפט שיריים, געזאגט דער גאט איז א זכות, איז מזכה, געזאגט דער רבי, אונזערע שיריים זענען מחייב. ס'איז נישטא וואס צו רעדן, די אלע זכותים, אבער ס'איז פארהאן חיוב אויכעט, צו קריגן די זכותים איז פארהאן א חיוב. ער האט אמאל געזאגט פאר א ברית פאר א ברודער אין אגרת קודש, יעמאלטס האט געשריבן צום רעבן זיי האבן אזויפיל שיעורים אין שול, און דערנאך האבן זיי געהערט ביי די רבי'ס קענט איר איך האב פריער דערמאנט אז מען זאל לערנען אז מען זאל לערנען לקוטי תורה לקוטי תורה האבן זיי באשלאסן אז זיי וועלן אויפהערן איין שיעור וואס מען האט געלערנט אין שול, און מען האט אנפאנג געלערנט לקוטי תורה. שרייבט אים דער רבי מיר גלייך א בריוו מויל, חס ושלום וחס ושלום איך בין נישט געקומען צו מגרע זיין איך קום נאר מוסיף זיין. חס ושלום איך בין נישט געקומען גורע זיין איך קום מוסיף זיין. מיר רעדן נישט פון אזעלכע זאכן, נישט אראפנעמען עפעס צוליב צולייגן. אמאל געהערט א ווארט מען פלעגט זאגן אמאל ביי חסידים. נישט דערפאר בין איך געווארן האב איך אנגעפאנגען צו זאגן נוסח האר"י כדי איך זאל קענען רעדן אין הויף. בכדי איך זאל קענען רעדן אין הויף. טאר מען נישט מפסיק זיין אין הויף. נישט דערפאר זאגט ער האב איך אנגעפאנגען נישט דערפאר האב איך אנגעפאנגען נוסח האר"י בכדי איך זאל קענען רעדן אין הויף. נישט מ'ווערט נישט בכדי עפעס צו פארדינען. נישט דאס איז געזאגט אזוי. אין א באלעבאטישן אופן. דער רבי איז נישט געקומען מגרע זיין, ער האט גארנישט נישט גורע געווען, ער האט נאר מוסיף געווען. אין יעדער זאך וואס דער רבי האט געזאגט, ער האט נאר מוסיף געווען אין אלע ענינים וואס דער רבי האט געזאגט. ער האט געזאגט אז מען זאל קאכן מבצעים, איז נישט אז ער האט געמיינט אז מען זאל אויפהערן לערנען דערפאר. יעדע זאך וואס דער רבי האט געזאגט האט ער מוסיף געווען. איי ווי אזוי איז דאס מעגליך נאך דא מער? דאס האט דער רבי געזאגט. בשעת אז מען לייגט זיך אוועק אן א זייט, גיט דער אייבערשטער אזא הצלחה מען זאל קענען טון אלץ. איז טאקע הצלחה, הצלחה לבד ממה נפשך, מען האט הצלחה, ס'איז הצלחה, הצלחה טאקע אנדערש סארט, א געטליכע הצלחה, מען טוט עס יעצט, מען טוט עס ווייל דער רבי האט געוואלט, מען טוט עס ווייל דער רבי האט געהייסן, פירט מען אויס אזעלכע זאכן וואס לכאורה זאגט עס איז נישט געקענט, אין יעדע רגע, דאס האט דער רבי געמאכט אפילו ביי פרעמדע בעלי בתים, מען רעדט וויפיל מאל פרעמדע מענטשן זענען געקומען צום רבי זאגט ער, יו טינק איים העפי וויט דעט? איים עסקינג פאר מאר. איז האט עס דער רבי נישט אזוי גערעדט מיט בעלי בתים האט עס דער רבי געזאגט אזוי, כל שכן בשעת ער רעדט מיט חסידים. אינטערעסאנט. ס'איז לאטענבערג, כ'מיין איר זייט דא אין ניו יארק, מיר זענען אין ניו דזשערסי, סענעטער לאטענבערג איז דער ניו דזשערסי סענעטער. איז אמאל געווען געווען א רבי אויף יחידות. געווען א רבי אויף יחידות, באט ס'אינטערעסאנט געווען א רבי א לאנגע צייט, דער רבי האט פון אים געווארנט, ער איז נאך יעמאלט געווען נישט קיין סענעטער, ער איז געווען דער העד פון די UGA, די פעדערעישאן, האט זיך דער רבי פון אים זייער שטארק געמאנט אזוי אזוי. וואס איז געווען אינטערעסאנט געווען די נקודה וואס דער רבי ווי דער רבי האט געענדיגט. ס'איז געווען שפעט ביינאכט, האט געזאגט דעם רבי'ן איטס לעיט, ער האט געוואלט שוין, ער האט שוין געוואלט אוועקגיין, האט דער רבי פון אים געמאנט א זאך, האט דער רבי געזאגט אין סאמעישאן, האט אים דער רבי געזאגט אין סאמעישאן, וואס? אין סאמעישאן זאגט ער. לסיכום. לסיכום, צו מסכם זיין וואס מ'האט געזאגט, איף טאמאראו מארנינג יו וויל לוק אין די מירער ענד יו וויל סי די סעים די סעים מיסטער לאטענבערג, סאו עווריטינג דעט איי ספאוק נאו וואס פאר נאטינג. אויב מארגן אינדערפרי ס'א קוק טון אין שפיגל און ס'זען דעם זעלבן מיסטער לאקענבערג, איז אלץ וואס איך האב יעצט גערעדט פון אויסגעלאכן. דער רבי רעדט צו א מענטשן וואס איז א גאנצער צולייגער, און דער רבי זאגט אים אז נאכדעם ווי ער איז געווען ביי און ער וועט קומען מארגן אינדערפרי א קוק טון אין שפיגל און זען דעם זעלבן האט זיך נישט אינגאנצן געביטערט און עס אלץ ארויסגעווארפן. בכלל האט מען פועל געווען אביסל, אביסל פועל וועט דאך שוין אויך גוט, ניין דער רבי זאגט ניין. אויב דו האסט דיך נישט געביטן איז א סימן אז ס'איז גארנישט נישט. דאס איז בשעת בשעת אז דער רבי, מען האט צו טון מיטן רבי'ן, א מענטש אזא מין וואס איז אינגאנצן ווייט פון אלץ מענטש, אז דער רבי העלפט און דער אייבישטער העלפט, מען האט א שייכות צום רבי'ן, דארף מען אויפשטיין א אנדערע, דארף מען אויפשטיין א אנדערע, מען קען קוקן אין שפיגל און דאס זען אנדערש, מען דארף זען א אנדערע, דאס מיינט מען טאר נישט קוקן אין שפיגל, אין שפיגל איז נאר א אנדערע אופן אז מען קען מען קען א קוק טון אויף זיך, קען א קוק טון אויף זיך און אויב איז דער זעלבע איז עס האט עס נישט אפגעטון. לחיים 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 לחיים. קומען נאר זאגן וואס הערן א ווארט. איז דווקא אין אידן גשמיים, וואס זענען משתדלים סיי די ווארטען און סיי די גשמי פון גיטין און אסור לצבילה ועץ הצבי פון פריער דארף מען פארשטיין וואס איז די שייכות פון קיום התורה ומצוות נאך אין די תכלית השלימות צו אידן גשמיים. און נאך מער וואס שטייט ווייטער אין פסוק ועץ השדה יקום פריו וואס רש"י זאגט אז גייט ארויף אויף אפילו אילנא סרק ועתידין לעשות פירות איז פשט אז די המשכה אין די פעולה וואס קיום התורה ומצוות טוט אויף טוט עס אויף נישט נאר און במקום המעלה והשבח וואס איז אין גשמיות נאר עס טוט אין אילנא עושים פירות נאר עס טוט אויף אפילו אין אילני סרק וואס מאכן נישט קיין פירות איז פשט טוט עס אויף אין גאר א נידריגן אופן אין גאר א נידריגן ארט. בעומק יותר דארף מען פארשטיין, אפילו מען זאל ס'זאל שוין זיין א סברה אז ס'האט א שייכות יעודים גשמיים מיט תורה און מצוות דארף מען נאך אלץ פארשטיין אז יעודים רוחניים רוחניים ווערן בכלל נישט דערמאנט. און לכאורה איז דאך פארקערט, ס'וואלט דאך געדארפט זיין אז אויב בחוקותי תלכו וועט זיין יעודים רוחניים וואס האבן בפשטות א שייכות צו קיום התורה און מצוות, און נאכדעם וועט עס אויפטון אויך אין יעודים גשמיים וואס גשמיות איז דאך א השתלשלות פון רוחניות ווי די לשון אין תניא שנשתלשלה מהם. און למעשה אז ער דערמאנט יעודים ער דערמאנט בכלל נישט יעודים רוחניים נאר יעודים גשמיים איז דאך פארשטאנדיג פון דעם אז די עיקר איז יעודים גשמיים און דאס איז די דאס איז די עיקר און און די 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 יעודים רוחניים זענען רעכנט ער בכלל נישט אויס ווייל ס'איז על דרך ווי בכלל מסיים מנה. דאס זענען די דיוקים בנוגע צום כללות הענין. און די פרטי ענינים וואס שטייט אין פסוק דארף מען אויך פארשטיין אם בחוקותי תלכו זאגט רש"י וואס דאס איז פשוטו של מקרא אז שתהיו עמלים בתורה. וואס דאס איז דאך די ענין פון יגיעה, דארף מען דאך פארשטיין וואס די שייכות בכלל פון בחוקותי תלכו צו די ענין פון עמל ויגיעה, און נאך מער, די ענין פון לימוד התורה ביגיעה ועמל לכאורה איז דאך נישט דער תכלית השלימות פון לימוד התורה, כידוע וואס איז דער חילוק פון תלמוד ירושלמי מיט תלמוד בבלי, אז תלמוד ירושלמי איז דאך העכער און דארט איז נישט דא קיין שום העלבות דערפאר דארף מען נישט האבן קיין יגיעה, וואס דאס איז די ענין פון אור ישר, מה שאין כן תלמוד בבלי במחשכים הושיבני איז דא אויף דעם קושיות מיט העלבות. דארף זיין אין דעם אסאך א גרעסערע יגיעה, איז דאך לכאורה איז דאך די מעלה פון תלמוד ירושלמי אסאך מער ווי תלמוד בבלי, און אף על פי כן דא שטייט אז די ענין פון בחוקותי תלכו האט דווקא צו טון מיט די ענין פון עמלים בתורה, וואס דאס איז לימוד התורה, וואס דאס לכאורה איז דאך עס נישט די תכלית השלימות אין לימוד התורה, וואס תלמוד ירושלמי איז דאך אסאך העכער פון דעם אז ס'איז נישט ס'איז נישט דא קיין עמל ויגיעה אין דעם. אויך דארף מען פארשטיין ווייטער אין פסוק איז ממשיך ועשיתם אותם ואת מצותי תשמרו, איז אויף דעם שטייט דאך שוין הרי קיום המצוות אמור. איז וואס שטייט ווייטער ועשיתם אותם? און עס איז אויך וואס שטייט ווייטער ועשיתם אותם? האט זיך שוין דערמאנט, די קיום המצוה האט זיך שוין דערמאנט אין אין ואת מצותי תשמרו. ווייטער איז ער ממשיך אין פסוק ונתתי גשמיכם בעתם, דארף מען פארשטיין וואס דאס נוגע אז ס'זאל זיין גשמיכם בעתם דווקא, כאטשיג די ברכה פון גשמים זאגט רמב"ן איז די גדולה שבברכות ווייל ארץ ישראל ארץ האבן בקעות דארף מען דאך האבן גשמים אז ס'זאל זיין פירות, אבער אבער נאך אלץ מוז עס דאך נישט נוגע דווקא אז ס'זאל זיין גשמים בעתם, די עיקר אז ס'זאל זיין פירות, און מ'זעט ביי יצחק כאטשיג ס'איז געווען ארץ קשה ארץ קשה שנה קשה און אף על פי כן איז געווען וימצא בשנה ההיא מאה שערים. און אויך איז וואס דאס נוגע אז ס'זאל זיין דווקא גשמיכם בעתם. און ער ממשיך ווייטער די אלע ברכות און ענדיגט צו ואוליך אתכם קוממיות וואס הכל הולך אחר החיטים בפשטות מובן אז דאס איז די העכסטע ברכה. ונקודת הביאור בזה ווי ס'איז פארשטאנדיג פון די. די דרושים פון אויבן, די בריאת העולם איז דאך בשביל התורה און בשביל ישראל, כמאמר בראשית בשביל התורה שנקרא ובשביל ישראל שנקרא ראשית, אז די תורה איז פאראן עטליכע מדריגות, פאראן די תורה וויאזוי עס איז דיו כתובה על הקלף, און א העכערע דרגה איז דא אין תורה, די תורה וואס איז אופן פון חקיקה, אין חקיקה אליין איז דא עטליכע מדריגות בכללות איז עס צוויי מדריגות אזוי ווי חקיקה על האבן טוב, וואס דאס שטייט דאך אז אויך אז האט עפעס א אחיזה אז מען קען ממלא זיין די דיו, נאכדעם אין א העכערע אופן איז דא די חקיקה וואס איז מעבר לעבר, די חקיקה נעמט א גאנצן דורך, ווי ס'איז געווען ביי די לוחות וואס מ' וסמך שבלוחות איז דאס די נס היום, איז דאס די תכלית השלימות אין תורה איז די בחינת החקיקה אין תורה דאס איז די העכסטע דרגה אין תורה, די בחינת החקיקה אין תורה דארף מען ממשיך זיין למטה, ווייל תורה איז דאך לא בשמים היא איז דאך נשא וירדה די לשון תניא איז נשא וירדה וואס הייסט אין מדריגות. ס'ווערט נתלבש בדיו על גבי כתב וואס אין תורה שבכתב, און נאך מער ווי קומט עס אראפ אפילו אין תורה שבעל פה. איז וויאזוי תורה איז אראפגעקומען למטה, דארט דארף מען ממשיך זיין די בחינת החקיקה שבתורה. איז וויאזוי איז מען ממשיך די בחינת החקיקה אין תורה, איז דאס איז דווקא דורך עמל און יגיעה שתהיו עמלים בתורה, אזוי ווי ס'איז בפשטות אז חקיקה איז דאך א זאך וואס קומט דאך מיט יגיעה, ס'איז דא דיבור איז א איז גאר א קליינע יגיעה. נאכדעם איז דא כתיבה, דאס האט שוין א דין, דאס הייסט שוין א מלאכה, לגבי שבת הייסט שוין א מלאכה, אבער חקיקה, און בפרט חקיקה על אבן, דאס איז א שווערע זאך. ממילא איז דווקא דורך דעם ענין פון עמלות פון יגיעה פון חקיקה שבתורה, איז דווקא דורך דעם ווערט נמשך די בחינת החקיקה שבתורה, דאס איז די העכסטע דרגה אין תורה. דאס איז וואס רשי זאגט אם בחוקותי תלכו שתהיו עמלים בתורה, ווייל וויבאלד ס'רעדט זיך דא אז מ'זאל ממשיך זיין בחוקותי, דאס איז די ענין החקיקה שבתורה, דארף עס זיין דווקא דורך עמלים בתורה, און דורך דעם ווערט אויך תלכו, דאס הליכה בבחינת אין סוף, דאס דורך די חקיקה שבתורה ווערט נמשך דווקא דורך די יגיעה. והנה, די עיקר עמל ויגיעה אין תורה איז דווקא ווען ער לערנט לאסוקי שמעתתא אליבא דהלכתא, אפילו ער לערנט סתם אזוי תורה איז ער זיך מייגע און קומט עס אבער נישט צו צו די גרויסע יגיעה וואס איז דא ווען ער לערנט לאסוקי שמעתתא אליבא דהלכתא, וויבאלד אז ער ווייסט אז דורך דעם דארף ער דאך פסק'ענען א דין וואס איז נוגע זיין למעשה בפועל, איז האט ער דאך מורא אז ער זאל נישט טון חס ושלום א זאך וואס איז נגד רצון העליון, לייגט ער זיך מער אריין אין דעם און זיך מער מייגע ביז ער ברענגט ארויס די הלכה לאמיתתה. מן הסתם אזוי קען דאך זיין מ'זאל זיך טועה זיין און ווען פסק'נט א דין מוז דאך עס זיין אויסגעהאלטן על פי על פי די כוונה, ממילא איז דורך דעם איז ער זיך סאך מער מייגע און דווקא דאס ברענגט ארויס די חקיקה שבתורה, און דאס ברענגט אראפ די חקיקה שבתורה נאך גאר נידריג, פארוואס וויבאלד אז דער פסק דין איז דאך נוגע אין עולם הזה הגשמי איז נוגע אפילו אין א מקום פון טענת שקר ווי שטייט אין תניא, ממילא עס קומט אויס אז די חקיקה שבתורה איז ער ממשיך ביז למטה. דאס איז. און דאס איז אלץ די חקיקה, דאס איז אלץ וויאזוי ער איז ממשיך די חקיקה שבתורה אין תורה גופא אז ער לערנט על מנת לעשות ולאסוקי שמעתתא אליבא דהלכתא, אבער דאס איז נישט גענוג ווייל דאס איז נאך אלץ אין תורה גופא, די כוונה איז אז מען זאל עס ממשיך זיין אפילו ארויס פון תורה וואס דאס איז ועשיתם אותם, דאס איז די איבריגע, דאס שטייט ווייטער חוץ ואת מצותי תשמרו גייט ארויף אויף לימוד על מנת לעשות, שפעטער מוז זיין ועשיתם אותם אבער מען דארף עס טאקע טון בפועל ממש. און דורך דעם איז מעלה אני איז ועשיתם אותם איז ועשיתם אתם ווי שטייט אין זוהר אז מעלה אני עליכם כאילו עשאוני אז דורך דעם וואס ער איז מקיים די רמ"ח מצות עשה וואס איז כנגד רמ"ח איברים שס"ה לא תעשה וואס איז כנגד שס"ה גידים איז ער ממשיך רמ"ח איברים שס"ה גידים דלמעלה וואס רמ"ח פקודין איז אין די רמ"ח איברים דלמטה. והנה איז תלת קשרין אינון מתקשרין דא בדא לכולהו דרגין על גבי דרגין סתים וגליא אז ס'איז דא די אלע זאכן איז דא אין אורייתא וקודשא בריך הוא וישראל. איז פונקט אזוי ווי ס'איז דא די בחינת החקיקה שבתורה וואס מ'האט אויבן גערעדט אז דאס איז די חקיקה שבתורה. און וויאזוי קומט מען צו צו די חקיקה שבתורה דורך די חקיקה שבנשמה? ווייל וויאזוי קומט מען צו צו די חקיקה ממשיך זיין די חקיקה דאס איז דורך די יגיעה וואס בשעת מ'לערנט לאסוקי שמעתתא אליבא דהלכתא און פארוואס איז ער זיך דעמאלטס מער מייגע ווייל ס'איז אים נוגע זייער שטארק און ער האט מורא אז ס'זאל נישט פעלן חס ושלום פון די כוונה פון דירה בתחתונים ממילא איז ער זיך גאר שטארק מייגע אז ס'זאל נישט ארויסקומען קיין היפך פון די כוונה פון דירה בתחתונים און דאס איז נוגע בפנימיות כוחות נפשו. דאס איז די חקיקה שבנפשו, די יחידה שבו, ממילא איז מיט די חקיקה שבנפשו, מיט דעם איז ער ממשיך די חקיקה פון תורה, וואס דורך דעם קומט ער צו צו די חקיקה דקודשא בריך הוא, וואס איז סתים דקודשא בריך הוא, וואס דאס איז מהותו ועצמותו יתברך, וואס איז וואס איז העכער, ווי עס שטייט אין די לשון לא זהו עיקר האלוקות מכל העולמות, וואס דווקא אין די אין די חקיקה דלמעלה, וואס סתים דקודשא בריך הוא, דאס איז דאך מהותו ועצמותו, דארט איז דאך. איז דאך דא די ענין פון נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים איז פון דארט איז מען ממשיך ביז למטה, מיט דעם מוז מען פארשטיין די שייכות פארוואס אם בחוקותי וואס האט א שייכות אם בחוקותי תלכו דווקא צו דעם גשמי וויבאלד אז די ענין פון בחוקותי תלכו איז אז ס'זאל זיין דירה בתחתונים ממשיך זיין פון די חקיקה ביז למטה און דאס קומט דורך די יראה אז ס'זאל נישט פעלן פון די כוונה פון דירה בתחתונים איז דערפאר איז די שכר דווקא טאקע א ענין פון תחתונים גשמיים דאס איז יעודים גשמיים ונתתי גשמיכם בעתם. און דערפאר דערמאנט ער טאקע בכלל נישט קיין יעודים רוחניים, וויבאלד אז דירה לעצמות, מען רעדט דאך דא וועגן דירה בתחתונים, איז דירה איז דאך לו לעצמותו, איז דאס נוגע דווקא בתחתונים, מה שאין כן אין יעודים רוחניים וואס דאס איז עליונים, איז דאך פארקערט אין דעם איז נישט דא קיין דירה בתחתונים, ווי שטייט אין תניא, די לשון הואיל ולהם איז דאך ירידה מאור אין סוף, מילא איז דאך נישט דא דארטן די דירה בתחתונים, און דווקא מיט דעם ווערט, און מילא איז דווקא דארט, דורך דעם וואס עס קומט אראפ אין יעודים גשמיים ווערט נשלם די כוונה פון לעשות לו דירה בתחתונים. דערפאר, נאכדעם וואס ער דערמאנט שוין יעודים גשמיים, דערמאנט ער נישט קיין יעודים רוחניים וויבאלד אז דאס איז שלא בערך, וביאור הענין הוא וואס איז מבואר אין המשך וכו' אז עולם הבא וויבאלד די ענין פון עולם הזה איז גילויים, דערפאר איז דאס נחת רוח של הנברא, מה שאין כן קיום התורה ומצוות איז דווקא אין עולם הזה הגשמי, דארט איז דא המשכת העצמות וואס איז נחת רוח להבורא, און פארשטייט זיך אז די חילוק פון נחת רוח לבורא ביז נחת רוח לנברא איז דאך א חילוק שבאין ערוך. ממילא דערפאר אז ער דערמאנט דעם ענין פון יעודים גשמיים וואס דאס איז נחת רוח להבורא קומט בכלל נישט אריין אז שלא בערך אז ס'זאל זיין די ענין פון יעודים רוחניים וואס דאס איז נחת רוח להנברא. דאס איז וואס ער איז אויך ממשיך ווייטער ונתתי גשמיכם בעתם, גשמיכם גייט ארויף אויף גאר א אור נעלה ביותר וויבאלד אז גשמיכם איז גשם שמ ג וואס דאס איז בגימטריא פון שבעתים כח שבעת הימים, שבעתים איז דאך מ ט, און מ ט פעמים אור שבעת הימים שמ ג. און ס'גייט דאך אז ס'איז דא שבעת הימים איז דא אור שבעת הימים וואס איז העכער און דאס איז שבעתים גשם איז שבעתים כאור שבעת הימים. איז איז דווקא און דאס איז ונתתי גשמיכם, די ענין דארף מען ממשיך זיין בעיתם, וואס הייסט בעיתם? בעיתם הייסט עבודת המלכות וואס איז רגליה יורדות ביז פון דעם ווערט עולם הזה התחתון שאין תחתון למטה ממנו, איז ונתתי גשמיכם וואס דאס זאל נמשך ווערן דווקא בעיתם, וממשיך עמו לכל הברכות עד שבא לסיומה ומורה חסד ופורענות כשתי קומות שמזה שנמשך על ידי של עבודת האדם איז דא ב' בחינות הליכה הליכה מלמעלה למטה והליכה מלמטה למעלה שעל ידי זה יהיה לעתיד לבוא בשתי קומות ועד שמשתי קומות תעשה קומה אחת בביאת משיח צדקינו שעניינו בחינת היחידה שבה נשמות כלליות בחינת החקיקה ועל זה הולך עשרים קוממיות גם בגשמיות כפשוטו וגם פנימיות פון קומת היכל בהגעלה דידן. קישן מיטן רבי דאס קענסטו געזאגט נישט קיין טענה. ער האט א מים אחרונים'דיגע וואסער מיט דעם דער האט אסאך טייערער אין א כשר'ע יאר ער איז. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. כדאי למשל מאשינס מארגן, אז קידוש מארגן, פארשידענע זאכן, די פיפטע שבת האסטו שוין. ווייסט. פארגעסן זאגן, דער רבי האט געבעטן א בקשה נפשית שבת. שבת האסטו. בעלות בעלות המנחה. הערט חברה. דער רבי האט געזאגט בקשה נפשית. פאר שבועות. מ מ ז מ ה מ ד מ מ ז מ ח. מ ו מ ז. מ ו איז געווען, עס איז געווען די זעלבע קביעות ביי ענטיקס יאר. שבת בחוקותי האט דער רבי גערעדט אז אזוי ווי שבת איז ערב ראש חודש סיוון, ויחן שבת חול נגד הרב, פון שבת קוקט מען אריין אין ראש חודש, און ס'קומט די גאנצע פארברענג, א פארברענגען פון חגים פון אחדות, איז אין אזוי אין ספירה איז די גאנצע שאלות פון רעדט גערעדט א גאנצע אריכות, אבער שבת איז דאך קיין שום שאלה נישט, און ספעציעל אין זמן דער רבי דער רבי, ספעציעל בשעת ס'גייט אריין אין ראש חודש, דער רבי האט גערעדט א בקשה נפשית, וואס איז דאס לשון בקשה נפשית? מען זאל אומעטום מאכן פארברענגענס, מען זאל רעדן פון די ענינים פון אהבת ישראל, אנפאנגענדיג מיט תורה שבכתב, מיט תורה שבעל פה, מיט אלץ מיט פשוט מחזק זיין זיך אין אהבת ישראל. דער רבי האט אמאל געזאגט אז טאמער וועט זיין א פראבלעם מיט געלט וועט ער. געלט פון וואס? איך קען בלייבן דא בשבת יעצט. געלט פאר וואס? פאר פארברענגען? יא. יא. א פארברענג צו מאכן א האל, צו מאכן א גרעסערע פלאץ, וואס קאסט הוצאות. האט ער געזאגט אז. ער צאלן, טאמער פעלט אויס געלט, צאלן. ברענג א פארברענגער. צדיק, קענסט קענסט מיר רופן, אפילו אין אמאל. ניין, אויב קען ער עס קען ער טענה'ן, איך קען ניין, ניין, שיער, שיער. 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 יא. קען קען טענה'ן, נישט דאך, קען נאך נאך זאגן. שיער גייען לערנען רמב"ם יעצט, פארגעס נישט. שיער. לערנען רמב"ם הקדמה, זייער גרינג. Okay, what you say? שמשון זאגט קיין אז איינער האט זיך זיין. קום מער אויף. דאן וואס הערט זיך עפעס? דער מוילן? דער מוילן? קאריי גייסט. Okay, what you say? זאל נאך געהאט איינעם, אבער ער איז חוץ פון מאנהעטן. ער גייט פארן מארגן פון מאנהעטן, ער ארבעט. ער גייט יעדן טאג. Okay. Ja, aber er, er, er hat drei Er hat drei Phones, was ist das?